Borjan MEC constituency ke parlo Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland aduya hoy Karagaon padim Kararong piarong pu tarpang thek ke sompo. Sonsi jai megalong Rajan Rongpi Gambura Kararong piarong Sarthi Rongpi Arling kesar Jagat Rongpi la pen kling sarpo tiso anparta methang longri longpat kachingon aratutum chetongdu. Adun tu ke hai molantiron rat cycling bang ahin pen aduya hoy along lemate methang along ri longpat longle phelang kacherai kom dun wegnang ji pusi Vaidak Flar Sapen Lamthe Jaipon. Alang lipen ke jong pona tengke jong si longle phelang cherai komji lipute aduya hoyalong Karbiarong thirkrong ke do kenang sot lapen ongdung muluk anparta len pata kipi kenang sot pusi jongpo. Pinpur me ajahagalong le dalal mate len mafia tum Karbi atumalong le mate aduya hoyalong le kejor kenam ington serak nampo. Lapen kejor tangalong le do anta THC Karbiarong sengpon serak nampo. Anparta Karbia khai tumke angtan pen wangsi Karbiang long nang kilud longle philang nang churai dunpu theklongle. Ajhag inut banghini tum kebang dosita kachiputot kachipusit si patherong lasi Karbi tangte Karbi longri rai kom nang jipu matha damsi non owe kimia tum mek prang dun bek nang ji aporlo pusi ongdung arara tum pen chethan pon rinti. Athema keche ke biaso ke beha bepar amen pen arniwang si Karbiang long nang kilut anparta hem bhara ke do pen si pejo pen longle kacherai edjia phan kabori Kararong piarong mate bang popular liga bang khai tum ka chini ka do kawe piniar ni record government record ka do kawe ke Karagaon pula di lasi Karagaon adim bang ke nilitum lalo je Karagaon masi Parokarong nang na arling amen da kali dalo mati lason na si mane parokarong si tinrong lasi nili tumbang ke kara rong piarong binak pasi kara ke rong pi ahok pet ke non hep na kara kallo munit amen lake kara gaung buke munit lo rong pi sang ho lasi ladak kado kabe pinia signboard long nili tum detail ala tumal lineage ko pima phu amen kara phu amen pen chenglok non kara so asu tum ano bhanda ke suman angdeng do anda nili tum piniar ni choboma sbia sondro rong pitok an isia nili tum bangke ascending lo laso order pen nili tum bangke toklap lo lasi nili tum pini ladak labang so signboard nangki nangkop labang la pulo je Kararong pi arong phandet kalilu Nagaland border ari ke Karbiarong rong koi thong kep dolang nonta lahai arong ke non het non dik pen arong kali ningkan pharo pen abat arong sai de wovito piniar ni lahai arong a existence aphan isya kisung tana kisung dolo lahai arong ki reng thu bomji aphan hidi kumi kawe pen chenglok longle phelang kawe pen chenglok ilitum dak achithe sim munitum lakiso lote ha ICU long do sondak thaksi ICU long do patient atum sondak thaksi lahai Nagaland border Karbiarong jote niki ningkan pharo pena rong mokha ke non ki jut ki vir lapen ke existence ka veji lasonsi ilitum thek panlong lo da kararong arlo no sitame sang pointi di sang pointi parong do laso ing tiarong ta idonda vela ta plapusi judlut la avedelo Balibat harpen projen terang Karbi Anglong live